¿Despiertas con dolor de mandíbula o sensibilidad dental? ¿No entiendes el por qué? Bienvenidos a Al fin sin caries. Podrías estar sufriendo bruxismo, un hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes, especialmente de noche. Muchas personas no lo saben, pero el cuerpo avisa: mandíbula tensa, desgaste dental, dolores de cabeza o sensibilidad. ¿Te suena? El bruxismo puede estar relacionado con estrés, ansiedad, mala postura o incluso una mordida desequilibrada. Pero, ¿por qué importa tratarlo? Si no se atiende a tiempo, puede causar fracturas, desgaste severo del esmalte y problemas temporomandibulares. En Al fin sin caries, te atendemos, podemos identificarlo temprano y recomendar soluciones como guardas dentales personalizadas, ajustes y acompañamiento integral. Dormir cómodo y despertar sin molestia es posible. Cuida tus dientes con una guarda dental. Mi experiencia con la guarda ha sido muy buena. Creo que realmente vale la pena ponérsela, es muy importante usarla todas las noches o la indicación que te dé tu dentista, porque así te ayuda a proteger los dientes y mantenerlos por muchos años más. Cuidamos tu sonrisa incluso cuando duermes, porque descansar bien también es sonreír bien. Al fin, pude descansar.